Mus, peb mus lawm. Lub tsev no yog kwv Naij nkawd lub tsev na lub no na. Niam ntxawm koj dab tsi? Mus nrog peb ua nqaij noj. Pais. Es Naij ne? Naij tau sawv. Ua txuj ib, oo lub tsev. Lawv twb tshee npua na. Lawv tshee npua. Tsis muaj ces peb tseev tsuag tsuag tag nrho ces peb rov kha hov. Tuaj tub, tuaj, tuaj, tshuav ib tug pem no thiab. Ob tug nkaus na. Neb muab rau kiag koj nws puas laus na? Ua koj txhav tsis los as? Tshem mog. Ub, txhav tas koj tsis los as? Peb muab cov tauj dub no tsuav no na, muab cov nplooj no thiab cov no coj los ntsaws rau qhov no mus na, ntsaws qhov no rau hauv lub plab peb mam ci na. Peb muab cov kua txob no pleev thiab na, ntxim qab tshaj plaws li, tsw ha lawm xwb. Tiav tag na, tiav tag es rov taws, ib ntsis lawv tuaj ci nqaij na. Rau tau taws cig loj heev na. Xwb no tos lawv nqa npua tuaj ci xwb ntag na, tam no na. Kuv ib leeg tuaj ua ntej xwb. Tuaj ua ntej tuaj rauv taws tos lawv na. Tus no peb tus hlob Zu na, peb tus hlob Zu tuaj ua txiv ntoo rau peb na. Ub, nws nqa tau ib co tawv twm tuaj thiab. Ib co tawv twm ntau kawg thiab na cov no. Tuaj coob heev na. Haj tseem tshuav ib pab coob heev thiab. Ub, hnub no ntshe yuav lom zem heev na. Niam Xyoob taws tas es ntshis es nws ntsia tom tej pem tej na. Tsis yog nej ua chaw rau kis tes, tso kom ncaj thiab os. Ok. Cov zaub no, cov zaub no yog zaub phav maj no, qab kawg nkaus na, noj ntxuag nqaij mas qab tshaj plaws, noj ntxuag nqaij ci na. Cov no yog txuj lom. Muab ntxiv no hauv tib si na. Peb ci na. Ub, ntaiv nkawd dhau, nkawd tej nplooj los thaiv nkawd xwb na. Sov dhau cai tsis no na. Yuav siav na. Yuav siav na. Sij hawm ci tawv twm thiab ci ntsuag na. Tawv twm. Nyob zoo cov niam cov txiv nyob rau teb chaws Amelikas, zoo siab rau hnub no cov niam cov txiv nyob rau teb chaws Amelikas ces yog xa tau ib qho nyiaj los rau Tub Pov, ces yuav tau ib tug npua, ob tug npua, rau tus qaib coj los ua rau peb cov ua kwv ua tij ua neej ua tsav phooj ywg sawv daws tau tuaj nrog noj koom ua ke rau no. Ces zoo siab tshaj plaws tus tij laug Tswv Yeeb thiab Hlob Tooj Muas xa tau ib qho nyiaj los coj los rau tus Tub Pov es nws coj los yuav tau cov qaib thiab cov npua no coj los rau peb cov peb tsaug ntau mas cov phooj ywg, cov niam cov txiv nyob rau teb chaws Amelikas na, zoo siab ntau na. Ua li ntawd na, zoo siab kawg, ua tsaug rau neb ua niam ua txiv, twb yog muaj neb peb thiaj tau luam mov no noj na, ua tsaug neb ua niam ua txiv na mog. Tau na, zaum no peb npaj noj na, zaum no twb nce 1 moos tav su na.